Ko pūkei atu ngā mate i te aroaro o Matariki e kīia nei ko Matariki kāinga kore, kāhore nei he kainga pūmau mō te tangata i tēnei ao. Ngā mate o te wā, haramai, haere. Tātou kei te pito o Ratihewa mauri ora, ā, nau mai ki tā tātou hui. E tū nei ki te marae o Te Māhurehure ki mua i te aroaro o Te Whare Wānanga o Taumata o Kupe. Koia tētahi o ngā tino kaiwhakaniko i te reo Māori, mai, mai, mai. Nāna i huataki ake i te kaupapa o te papakupu reo Māori e kīia nei ko te Pātaka Kupu. Ā, koia tētahi o ngā tino kaiwhakamāori kōrero. Inā rā, ko ngā tuhinga a Wiremu Hakipia kua whakamāoritia e ia, ā, kua hau te rongo ki te ao. Nō reira, e aha kē ake ana a Tākuta Te Haumihiata Mason i ēnei rā nei? Ā, he aha ianei te take i whakanōhia atu ai ia hei toki nui i roto i te ao reo Māori, hei mātanga reo Māori? Ka whakatipuhia mātou ki te hapū, ki te whānau, ki te hapū, ki tō mātou kuia, ki a Te Waiārani. He hapori Māori. Kāre he reo Pākehā. Ko te reo Māori te reo i te kāinga, ko te reo Māori te, te reo ahakoa haere ki hea, nē? Koirā te reo. Kāre he reo Pākehā. Āna, e whai nei tātou kia pērā anō o tātou kāinga, nē? Ko Tākuta Te Haumihiata Mason. He whata kupu, he pātaka kōrero, he pou whakawhirinaki i te reo Māori. Ahakoa tana noho ki te pae poto o te kura. Kāre i pai ki a au te haere ki te kura. I roa rawa pea mātou e kōrero Māori ana i te taenga atu ki te haikura i Whakatāne nei nā. Kāre au i paku mārama e aha ana te aha, e kōrero ana te māhita mō te aha, kāre au i mārama. Nē, he, kia pono au. Koirā i mutu ai taku kura. 15 waku tau ka mutu taku kura. Nō reira, i hinga atu i a koe nā, ka puta te tono a Tīmoti mā kia haere koe ki te whare wānanga. Kua 30 hara waku tau. Ana, ka haere au ki te whare wānanga, āe. E, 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 oh, e ai ki te whakataukī, nē? Kāre e mutu kia waiata rawa te, te wahine mōmona. Nō, nō reira, he aha tāu i tino hiahia ai, hei, hei mahi māu? Ka tae atu ana koe ki te whare wānanga, he aha tāu i tino hiahia ai? Kāre au i mōhio. Nē? Āe, pono tonu. He whakarongo ki te tono ki te, ki ngā tono? Āe, i whakarongo au ki a Tīmoti. Nē, i whakarongo, i whakaaro ai, oh, akene ka taea e au tētahi paku mea nei, aua, kāre au mōhio. Ana, ka haere au, i te rā whakauru atu, nē, te rā whakauru atu Aha, ka haere atu au pēnei te heahea nei, nē, kāre au i mōhio, kāre au i mōhio he aha te whare wānanga. Ah. Ahakoa tana kuare pāhi ki te whare wānanga, koia tētahi o wana pukenga, o wana tautōhito, o wana tino puawaitanga. Kua hau te rongo tangi reo o Te Haumihiata ki te ao, me tana whakaako i a Ngai Pikoko. Nō reira, ka whakapōtaetia koe te whare wānanga, ka whiwhia koe ki tō tohu. Ka puta te whakaaro i tērā wā e tika ana kia whai tonu atu koe i te huarahi e pā ana ki te reo me ōna āhuatanga katoa i tērā wā. He, he haere noa iho nei mō te tūpono ka tae koe ki tētahi āhuaranga e mātau ai koe me aha koe i roto i te wā. Nē? Koinā tonu. Kaua e teka. Kāre au te tino whakapono ki tēnā. Kia pono taku ki atu ki mātou, Nē? E whakapono ana mātou, oh, e pōhē ana mātou i a ia, engari whakapono ana mātou, nā te Atua i tohu i a koe. Ē, kāre i pērā. Nō reira, nō hea kē mai ēnei pukenga reo Māori o te tuawahine nei? Nāna anō te reo Māori i onoono, i murimuri ā, i whakaroperope. Ko te ao tūroa taku ao. Nē. E pai ki a au te manu Māori, te rākau Māori, ngā tipu Māori katoa, nā, te ao Māori, nē. Koirā hoki taku ao i a au e tamariki ana. Ka kite au i ngā kōrero a, a, a Hakipia, nē, ko te ao tūroa anō tōna ao. Nā. He tīmatanga pai tērā, nē? Ko au hoki e whakapono ana ko, ko te, te haumihiata e noho ake nei, nē? Nā, nā taku whānau nui tonu, nē, i pēnei ai ahau. Kia haere māua ko taku māmā ki uta, ā, ki te kato pikopiko, ērā mea katoa. Ka tere mau i a au, ehara tēnā i te pikopiko, he mea kē tēnā, nē? Kaua e raua atu ki te kete. Nē? Ana. Kotahi noa iho te kōrero mai, a, oh, āe. Koirā te mea, koirā, koirā te mea i whakaaro ai au. Kotahi tonu rauru ki tahi, nē? Āe, āe. Kotahi tonu te kōrero. Āe. Mau tonu i a koe. Kua mau i a au. Nō hea kē mai tēnā tū whai āhuaranga? Oh, he Māori hoki. He Māori hoki ahau. Engari, me tini tonu ngā Māori, tokomaha tonu ngā Māori e mōhio nei au, kāore pērā rawa te āhua. Ākene ka rīharia e nā māmā ki uta. Ā. Ka roa, ka roa, ka hua ko ētahi mahinga reo Māori e kore rawa e kaheko mai i te kapu o te ringa ako i te reo. Kāri i tika kia kite wā tātau mokopuna, tamariki mokopuna, tuarua, tuatoru, tuaaha noa iho, nē? Kia riro mā te reo Pākehā e whakamārama te kupu, te, te kupu Māori. Kāre hoki e taea e te, e te reo Pākehā. Ko te waiata rongonui e, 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 e whakaū ana i tāku e kī nei, ko te waiata a, a Kiri Te Kanawa. Oh, Kiri Te Kanawa, ia. Kiri Te Kanawa, nē? Te tangi a te manu nei, a te, a te... A te tarakihi i te weheruatanga o te... Ā, ā. Tarara taki taki ta. Ana, he manu. Ā. Nē, te tarakihi. Ā. Te tuhinga o ngā tuhinga i roto te ao Pākehā, mō tēnei mea, mō te aroha me te whaiaipo, Rōmeo rāua ko Hurieta. Koirā te tino o ngā tuhinga i roto i te ao. Ki a au, koirā. Āe, he tino tuhinga tērā. I runga anō i te mōhiohio, nā Pei Te Hurinui i whakamāori ake i ngā kōrero a Hakipia, te tangata whai rawa Wineti, nāna i whakamāori ake. Kāore pea i tau ki runga i a koe tētahi āhuatanga i tētahi wā e mea ana ko wai ahau te whakamāori ēnei mahi otiia Pei Te Hurinui mai i ērā momo tino, i tērā tino tangata i te wā i a ia. I tau rānei te whakaaro ki a koe e mea ana ko au te Pei Te Hurinui o te ao i huri āmiomio nei? Nē? Te ao. E tama. Engari kua, kua tae koe ki tērā taumata ianei, kua te taumata e kōrerohia ake nei, nē? Ko koe, ki a mātou, ko koe te Pei Te Hurinui, koinei rānei? I pai ki a au, ka mutu i reira, nē? Ā, pai tō karo i ēnei pātai. Ko te tikanga ia, kua kōtaotao hau ai a te hau. Erangi ehara i te mea ka māriri noa. Ka pūangiangi noa rainei a ia, tāokiōki ai. Kua riro māna anō e ngaki i te reo ki Te Taura Whiri i te reo Māori. Nō reira, i whakaaro ake mātou me whakahaere mātou i tētahi wāhi whakamātautau. I te mea hei au ētahi rerenga kōrero ki te reo Pākehā. Mahi, mahi āhua tiripapā tēnei. Nē? No, ehara i te mea nāku ēnei rerenga kōrero. He rerenga kōrero rongonui ēnei ki te, te reo Pākehā. Māu e whakamāori ake. Uh, do or do not, there is no try. He aha nei te kōrero? Nā, nā Yoda tēnā kōrero, nā Yoda. Do or do not, there is no try. Āe. Well, ko te tikanga o te kōrero, nē, mahia te mahi, hei aha noa iho rānei. Kōrero, Āe, āe. kōrero anō. There are none so blind as those who cannot see. Yeah, well, kei te mārama tērā. Āe. Kāre he, kāre he, he kanohi pura atu i te kanohi kāre e pīrangi kite. Āe, ka pai. Nē, koirā pea te tikanga. Yep. What's in a name? That which we call a rose by any other name would smell as sweet. Ko te nuinga o te hunga e, e whakamāori ana i te kōrero Pākehā, ko te kōrero Pākehā hoki e kī ana, Wherefore art thou Romeo? Nē? Nā, ko te nuinga e whakamāori ana i te wherefore, kei hea koe? Kei hea kē, āe, āe. Kāo, ehara koinā te tikanga o te kōrero, ko te kōrero kē e pātai ana, nē? He aha koe i tapaina ai ko Rōmeo? He aha te tikanga o te ingoa, nē? What's in a name? Ki te tapaina te pua taua, he ingoa kē, ka mau tonu tōna kakara. Ooh, mārama. Kei te whārangi 97, hokona te pukapuka. Ko te, ko te hokona au. Nō reira, he aha te whakahau a te hau ki te iwi e hiakai ana ki ōna pungapunga? Kia kaha tātou, nē? Ahakoa te mea e ako ana tātou, e whai ana tātou, ko te reo Māori tētahi, nē? Kāre i oti i te tekau tau, i te 20 tau, i te 30 tau. Mutunga kore tērā mahi, te whai i te reo. Kia oti e ngā iwi, ko Matariki mā Puanga te kaupapa nui o Matariki i tēnei tau. Taro kau iho ana ko Puanga te iho o te kōrero, ā, ko Matua Rereata Mākiha te pū o te kōrero. Hoki mai anō e ngā iwi ki tā tātou hui, e whakanui ana i a Puanga te whetū nui o te tau. Mai, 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 ko Rereata Mākiha tērā e mahi ana i ngā mahi whakanui i a Puanga i tēnei wāhanga o te tau. Nō reira, he aha ianei ngā kōrero tua atu a te matua nei a Rereata e pā ana ki a Puanga te whetū nui nei i te kāhui o Rangi? Tēnā koe i tēnei rā, i tēnei wāhanga o te tau. Ko te pātai rā ia, he aha ngā iwi nei o Hokianga e āta kōrero ana, ā, e whakanui ana i a Puanga, inā rā te motu e hāngai ana ki a Matariki? He aha ngā kōrero? Hoi nō te, te mea ia, i a mātou, ā, ko Puanga te, te whetū ka pihi ake te pae mua noa atu i a, i a Matariki. Ina noho mai koe i roto o Hokianga, tata Kirihimete kē, kātahi anō koe ka kite i a Matariki. Nō reira, he iti noa iho, he torutoru noa iho ngā kōrero mō Matariki. Tētahi o ngā kōrero e mea mai nei ngā mātua ko Matariki kāinga kore, nē. Engari tua atu i tēnā, horekau e tino nui ana ngā kōrero mō Matariki. Engari ko ngā, ngā mahi hoki mō Puanga, mō ngā kai, E whakatō kai, nē, mō te whakatō kai, ki te hakariterite i a koe, nē, ka ara mai a Puanga, nā, ka tīmata koe te hakariterite i a koe, nā, ka tō a, a Rēhua, ka ara mai a Takurua, e tika ana kua oti kē wā au nei whiriwhiringa, he aha wā au nei mahi mō te tau hou nei. Nō reira, kia, kia whakapūmau ahau i tēnā kōrero ki taku hinengaro. Te wā ka ara ko Puanga, Ā, ko te whakatikatika koe i ngā whakaoti i te tau, nē, whakaoti i ngā mahi i te tau kua pahure, ka tae ki te wā e ara mai ai a Takurua, nā, kua tīmata te tau hou, nē? Āe, āe. Nā, i waenganui, kua whakariterite koe i a koe anō kia pai mō te tau hou. Āe, engari te mea tuatahi, e, ka pānga atu e koe ngā mea koretake kīhai i oti i a koe. Kaua e tōia mai ngā mea koretake ki roto i te tau hou, nē, kauparehia atu. Kia panga atu, kia kaua anō e kitea. Engari, hone ko te kōrero, mehemea he kaupapa tāu, kore e taea e koe te kaupare te panga, me hakahoungia, nē. Anō nei he kaupapa hou, ka tōia e koe ki roto o te tau hou. Ā, ko tōna rite ki ngā kōrero Pākehā e meinga nei he kī taurangi i te tau hou Pākehā nei, New, New Year's Resolution, anga pēnā kē. He aua hoki rā. Erangi, ko tētahi mea nui kua rangona e au, e kōrero ana koe, ehara i te mea e kōrero ana koe mō Matariki me Puanga Nahenahe, kōrero ana koe mō Takurua, e kōrero ana koe mō Rehua. He mea nui tēnā, nē, kaua rawa e hāngai ki tētahi kāhui whetū kotahi noa iho nei, nē? Āe, he tini ngā whetū, ka mutu ina āta wetewetehia e koe ngā whetū, ka kite e koe, ka mōhio koe koe kei tēhea wā o te tau koe, nē. Pērā me te kōrero rānei e tukuna mai nei e ngā mātua, ko ngā tohu e rua nei, i makā ki runga rā hei tohu mō te rangi. Nā, ka kore te tangata e mōhio, kei hea tērā wāhi, engari ko tāu e mōhio ana, tērā te wā ka tere te īnanga, nē, e kōrero ana mō, mō Whakaahu Kerekere rāua ko Puanga i te pae o te rangi, nē, ka tere te īnanga. Wērā ngā kitenga a ngā kaumātua, ngā mātua o konei. Nā, e, e rongo hoki ana ahau i te hononga, ehara i te mea e titiro ana te tangata ki ngā whetū anahenahe, erangi me titiro hoki te tangata ki te whenua, ki te moana, ki ngā awa, ki te taiao, nē? Āe, āe. I, i, i pērā hoki rātou, pērā i, nā te mea he ngā whetū i hakamahia nei e mātou te kāinga nei mō, mō ngā kai, a hea ka hakatō koe i te kai, a hea ka hakariterite koe i tō mahinga kai, me a hea koe ka hauhake, me te wā ka mōhio koe a hea te wā tika mō te haere ki te hī karatī, te wā e tere ai ngā tuna, ngā ōrea, nā, tērā te wā ka haka, me tae koe ki te awaawa, nē, mua atu o te terenga o te tuna. Na, koirā ta moa mātou nei maramataka o te kāinga nei, he moata, tahi rā te moata, e tona, ka mea mai ētahi o horekau e mōhio ki te, e, hē kē ana wā koutou maramataka. Ka mea atu te take i moata ai, nē, kia tae koe te tahi rā mua atu o te terenga, nē, tērā te take. Nā, kia hoki ake au ki ngā kōrero nei, i te mea, kua tae ki tērā wā i a ia nei, Ko te motu e whakanui ana i a Puanga, o me Matariki i tēnei tau, ko Matariki mā Puanga. He pēhea ō whakaaro ki tērā tū whai āhuaranga? He hea nei te kōrero a ngā mātua? Āe, kua tae ki te wā, nē? Kua roa kē e huna ana ngā kōrero mō Puanga, nē? E whai ana te motu i a Matariki. Ka mutu ka warewarehia ētahi atu o ngā, ngā tāngata, ērā atu o ngā tini whetū e whakamahingia ana e tēnā iwi, e tēnā iwi. Ā, te take e mū tonu ana mātou ki a, ki a Puanga, te mea he, he mārama te kite, he mārama te kite. Me te mea e, ina mōhio koe kei hea a Puanga, ka mōhio koe āhea ka ara mai a, a Tautoru, Nā, kei aha, kei hea a Taumatakūkū, nā, me, me, me Matariki, me te, ngā whetū rā o Matariki, nē. He tini ngā whetū e. Āe. Koira tētahi mea nui, nē, kia kaua e hāngai ki ngā whetū, ki te whetū kotahi noa iho nei, nē. Āe, kia ora, āe, āe. Āe. Ā, me te, me te titiro anō, ā, i kōrero rā tāua mō te taiao. Ā, kua rongo hoki au i a koe e kōrero ana, Ā, i te wā o te kai, te whakatō kai, te hauhake, he mea nui katoa wēnā i te wā i a tāua e kōrero nei mō te puanga nei me te Matariki, wēnā mea katoa, nē? Āe, hoi nā anō ngā mea i mahia nei, taku mōhio o te kāinga, o te hau kāinga nei, ko ngā tirohanga, tirotirohanga o ngā whetū, whakarongo ki ngā hau, tirotiro ki ngā tai, ngā tai o te ao, mō ngā mahinga kai kē te take, nē. Ngā mahinga kai me te terenga o ngā ika, te terenga o ngā tuna, nē, kia mōhio, he kai katoa ngā, ngā, ngā aronga mā mātou o konei o te kāinga. Nā, kia tatu, titiro tāua hei taupokia ki a tāua kōrero, ā, ki tāu, ki wāu rānei e hiahia ai, ka oti, ka tutuki ngā āwhero, ko tāu e ōhia ake ana kia oti i te tau e haere mai ana. Kōrero mai koe, ka ara mai a Takurua, nā, ko te wā tēnā e titiro ai koe ki te tau hou. He aha rawa tāu e hiahia ai, e ohia ake nei, ka whakatutukihia i a wai ake rānei i roto i te tau te haramai nei? Oh, me hoki anō tātou ki te, ngā mahi a ngā, ngā mātua, ngā tūpuna, tēnei te wā hakarite, hakamahia mai ngā mahinga kai, hakatō kai te mahi, nē. Tērā te, te mahi nui. Mō ngā mea o mātou o runga i te whenua, engari mō ngā mea ka noho mai ki ngā tahataha moana, ā, tēnei te wā ka tirohia ake hoki e rātou āhea ka paopao mai ngā, ngā ika nunui o te moana, nā, ka whakaritea te wā ka haere ki te hī karatī ērā momo mea, nē. E hoki ana ki ngā ture a ngā mātua tūpuna, ngā tikanga rā i whaitia e rātou i ō rātou nei wā. E te matua e mihi ana, mōu i whai wāhi mai ki a mātou, ā, kei konei tāua. Kei Hokianga, kei tō rohe. Āe, ko te, ko Hokianga ki raro, ko Hokianga ki runga, pai a Hokianga ki runga, hoi anō. Engari e mihi ana mō i whai wāhi mai ki a mātou. Tēnā koe. Tēnā koe. Ka nui te mihi ki a koe, e te matua. Ā, i rongo koutou i te kōrero a Rereata e kīia ana, ko Puanga te wā tōtō i te kai. Taro kau iho ana, kua maumahara te kaupapa. He wā tōtō i te kai, tōtō i te tangata anō hoki ki te whakanui i te mātahi o te tau i tā tātou hui e haere ake ana. Kia ora mai anō. Kua hau te rongo o Casey rāua ko Kārena Bird ki te motu whānui i a rāua mahi tunu i te kai. I whakahaeretia e rāua ko tētahi kaupapa ki tēnei marae tonu ake o Te Māhurehure e kīia nei ko Maumahara, ā, i reira a Kane Ngātokowhā Peters e rongo ana i te āpungapunga o te kai me te akuaku o te wai me te reka o te reo Māori. Ko te mura o te ahi. Actually we probably need to chop some more halloumi. Do you want to grab the halloumi out of that fridge? Te wāhi taurikura mō Casey rāua ko Karena. So we've got five vegetarians. Neke atu i te 10 tau ki muri, toa ai tēnei tokorua te whakataetae MasterChef Aotearoa. 20 out of 20. Ināianei, ko Maumahara te kaupapa hou. He hākari hei whakanui i tō rāua tamarikitanga. I au e whakaaro ana ki te kupu maumahara, i whakaaro au ki toku tamarikitanga, i whakaaro au ki oku tipuna, i whakaaro au ki ētahi kōrero hītori. Mauria mai. Kei Te Māhurehure Marae ki Tāmaki Makaurau te hākari nei. Yep, you're on the end auntie, so there's C1 to 2. It's all go in the kitchen. Everyone's very excited. It's buzzing. So it's like aunties, we've got our younger sister who hosts out the front. Our dad does the dishes, we've got our cousin, so for us it's a whānau affair and to be able to work together is an awesome experience. Hei tīmatanga mō ia wāhanga kai, he kiriata e whakaatu ana i te maharatanga tamariki e hāngai ana. When we design dining experiences, we want them to be immersive. We want people to come in and it, we create a whole different world. We're able to Transport people. Yeah, transport people into different worlds for each of those plates. So this is for our dish, which is based on bonfires at Maketu growing up. We'd light our own fires and cook pippies. This is the garage party dish? This is the garage party. I wish we had a singer right now. We should put some tunes on. Yeah. We could lay it over. I remember like our aunties and uncles and like mum and dad, they'd all be singing and laughing in the garage. I'm just putting the bechamel down, which is the cheese sauce that goes under the pie. So in this pie we have lamb leg, lamb leg, okay, gravy, and then we have a mint choux that goes on the top. And then get a bit of everything with the cheese sauce and the stuff. Yeah, yeah. Oh, yeah, that's sick. Yeah. Oh, well, okay. In there. I think it's missing like a... no, that was yum. Yeah, I know. I'm gonna eat all of it now. Good, ka Yeah, pai. eat it all. Mena e mōhio ana koe ki Maketu, ka mōhio koe ko tērā te wāhi o ngā pies, Maketu pies. Nō reira, kaha kai māua i ngā pies, Pies, ngā kinga. pōpaki mīti. Ai, kinga garage parties, because Yeah. you could buy the big boxes of And everyone would seconds. just have them in their freezers. Kōrero mai e pā ana ki te wā tuatahi i kite koe te mea whakarite kai. Oh, ko tōku maumahara tuatahi i au ki te kāinga e tinu ana a Māmā i ētahi rēwana, and i te tino hiahia au ki te ako ki te tinu i te parāoa rēwana, engari i whakarite toku māmā i te kīhini, she laid out newspaper all over the ground and all over the counter top. I au e tīmata ana ki te ako i te whakarite i te parāoa, kia tino ngāwari i te clean up whai muri ake. Koirā taku maharatanga tuatahi. He wā Matariki e maumahara ai tātou ki a rātou mā. He hononga piriti kai o tēnei tina ka tīmata ki te whakanui, ki te maumahara ki ngā hōia ki te Māori Battalion. We do a crudo of snapper. We make these poppy flowers out of rice paper. We like to say our kai's not fine dining but creative dining is the āhua of it. Ko tēnei piriti e pā ana ki te kōrero Māori. So it's supposed to look like a soap and it has white chocolate and then a kawakawa and mango passion fruit sorbet. Speaking te reo Māori, so we wanted to use some type of symbolism to show that on a plate. And so for us, Mum was talking about, you know, they used to use soap if they were speaking Māori and kura, so we designed a soap, but it's actually delicious. I, i te tangi ana ētahi, ngā kaumātua. Ai, i tae mai ki te tina nei, ai, e mahara ki aua āhuatanga i roto i tēnei whenua. Kei te reo ōna whatu nehe. Kei te reo ōna whatu hou. Pai ake i te kore. Koira. Pai ake i te kore, he aha tērā? It's Better like, than nothing. Better than nothing. Oh, yeah. Yeah. Yeah, pai ake i te kore. And I, I think that's the thing with reo. I remember thinking like, oh, start, I'll start saying it out loud when I know more. It's like there's never a good time to start, so you just need to start and say what you know, and then that's going to help it grow. But when you keep it in here waiting for the moment you know everything, that moment doesn't actually exist. So Wherever you start is a good place to start. Hi girls, hi girls. Mārama ana te kitea he hākari whai tikanga nui tēnei ki te tokorua nei. Haere mai Aunty Corrie. Being able to host it here at Te Mahurehure with our aunties and uncles and cousins, it's like when all of those things come into place, it is really fulfilling mahi. Thanks everybody, that's your wrap. Let's play the music. Ka nui te mihi ki ngā kaikōrero katoa i pūrero ake i tā tātou hui i tēnei wiki, me te mihi nui ki te marae o Te Māhurehure nāna mātou i whakakainga ake ki konei i tēnei pō. Hei taupoki ake i ā tātou mahi katoa i te hui i tēnei wā, he waiata hou, he mea tito nā Kaylee Bell rātou ko Ahorangi Rangi Mātāmua, ko Troy Kingi, ko Rob Ruha. Ko Matariki Ahunganui te ingoa o te waiata nei. Kāti ake e ngā iwi, hei te wiki e tū mai nei tātou hui tahi anō ai, kia mau ki te tūranga o Taputapuātea haumi e, hui e, tāiki e. Something about the stars in the sky Shining on the year that's gone by Lighting up a path in the night Feeling like I'm ready to fly It's a new day, it's a new way, it's a new year Kia whakanui a Matariki hunga nui Ka hoki ngā mahara Sister and my brother Ngā maunga me ngā awa Kina me ngā pāua All the stars that I know on the road they keep calling me home. Ora ia te aroha, ora ia ki te katoa. Rakiura ki te renga, te moana nui a Kiwa. It's a new day, it's a new way, it's a new year. Kia whakanui a Matariki hunga nui. Ka hoki ngā mahara. Sister and my brother. Ngā here me te māra. Moki me te paraoa. All the stars that I know on the road they keep calling me home. Ka hoki ngā mahara. Sister and my brother. Cruising down the coastline. Kapa haka on the rewind. All the stars that I know on the road they keep calling me home. Ka hoki ngā mahara. Sister and my brother. Maunga me ngā awa. Kina me ngā pāua. Ko te reo te take. Nā Te Puna Whakatongarewa te hui i tautoko.